Wonnert dech net wann Thumbnail an Title falsch ass ne well. Ah dat ass mir ganz egal. Jo ass leider net anescht gaang. Nee du muss op den TL Youtube Channel goen. Ah ok. Ech muss dann awer och necker den Chat kucken, net dass do nach eng random Persoun optaucht. Ech hunn d'Rechter grad vum Kanal verluer, dofir kann ech näischt änneren. Ma Google huet gemengt, well ech scho laang net méi op deem Kanal war, dass ech misst mäi Passwuert ëmänneren. Jo, ze hunn mech einfach eraus ausgeloggt. Jo, déck domm, Mann. Mee bon, dat ass ëmmer, wann een eppes plangt, da geet et ni. Jo, dat stëmmt. Definitiv. Alles esou wéi sollt sinn. Ass dat elo eis Luigi's Mansion? Jo. Ah ja, okay, okay. All schéin zentral. Ja, an trotzdem sinn ech iergendwéi net zefridden domadder. Am Fong de Benjamin gefält mer awer, den ass déck cool. Ass dat den Benjamin? Ja. Ah, oh doch, deen ass léif. Mat deem sinn ech awer zefridden. Also ech mengen deen hei Charakter deen ech grad spillen man deen iwwerlieft dat hei keng Woch man. Ech mengen deen ass muer schon nees fort man. Ja. Sou an hie wëll ech am Fong och heihinner plazéieren sou. Ah, iwwerléisst och näischt dem Zoufall. Nee, am Fong net gären. Sou, wann, wann ee scho sou vill Fräiheet huet. Ja, nee, hues Recht. Boah, een, deen, deen hat sech sou plazéiert bei mir, hunn ech geduecht, ja, okay, kann zwar bleiwen, awer deen aneren, deen hunn ech wierklech genau niewendru plazéiert, hunn ech, nee, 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 dat ass ze vill fir mech. Dat Schlëmmst ass fréier, wann s de dann déi Tapien gebaut hues an der ganzer Stad, an dann huet ee Bewunner gemengt, e misst Rappelen nach ëmmer an alles freck man. Déck de Griefer man. Ja, ja. So, an deen anere wëll wouhinner? Man kennt's. Nee, déi Luna geet wierklech guer net, ne? Ech hoffen, dass déi Luna geschwë plënnert. Oh, okay, ja, ech gesi wat s de mengs. Ech weess, wou hatt hikënnt. Oh, oh. Oh nee. Ganz wäit fort. Boah, hat, hei, hei huet ee säi Privatstrand, Mann. Déck gutt. Dat gesäit schon nice aus, ja. Okay, d'Haus ass genau virdrun am plazéieren. Boah, dat ass perfekt, Mann, kuck. Ah, kritt moies d'Féiss direkt naass soubal et opsteet. Wat ass jo en Nilpferd oder en Nashorn? Ja, déi brauchen Geet wahrscheinlech gär dohinner. Ah nee, mee ah. Ech weess net. D'Map ass perfekt, mee mäin Haus steet halt sou komesch do. Ah, ganz schlimm Animal Crossing. Lo kënnt den Numm. Lo kënnt den Numm. Alter, de Benjamin gefällt mir elo déck gutt, Mann. Ech sinn am Fong déck zefridde mat him. Tiptop, Mann. Yes. Hie kiert einfach do ënnert dem Tom Nook senger Féiss. Richteg dreist. Wat mécht hien do? Oder wëll sech beim aschleimen, dat kann och sinn. Anscheinend, man wëll net ze vill Miete bezuelen. Genau. Kuck, e soll viru senger Hausdier kiere, Mann. Ah, extra blödes. Wobei, e kiert nach éischter de Knascht op den Tom zou. Yay. Corona-Party. Du sinn déi eenzeg, déi sech nach net infizéiert hunn. Mm. Mussen do lo ganz nei Vëlker begrënnen. Dat ass post-Corona. Ja, genau. Nëmmen nach 6 Leit sinn iwwreg. Äh, jo, dann probéiere mer mol mat der Starlane. Star Lane an der man jo, Star an der man ech e Stär an der Lane. An all déi déi de Stream nokucken, jo et deet mer leed, man ech si bëssen kriddeleg do dran. Star Lane oder Line oder Il Lane, Star Lane wéi Grand Lane. Sou, Star Lane. Jo, keng Ahnung, ech hunn och net decidéiert zu Hamm ze wunnen. Trotzdem ass ok. Wat seet dann de Benjamin? Muckinen. Sternisien. What the fuck? Starlane. Oh nee. Meng Insel heescht fucking Starlane. Oh nee. Déck gutt. Ein paar Worte, keine Ahnung. Ein paar Worte. Ei jo, esou giff ech och elo drénken, Mann. Ech hoffe just, dass ech déi zwee Bréiwer vun Nintendo nach herno hunn. Net dass si nëmmen bei der éischter Kéier do sinn. Mee ech mengen net. Ech mengen Nintendo Switch. Einfach meng Nintendo Switch gëtt an d'Bréifkëscht gehäit. Ech hunn déi al. Déi Animal Crossing Switch ass nach net ukomm. Kann een Onkraut am Haus opriichten? Nee, okay. Dat geet net. Ah lol, awer d'Faarf vu mengem Radio ass anescht wéi a mengem éischte Spill. An mäi Bett ass och anescht. Lol. Kann een eigentlech eppes am Radio mam Radio man? Geet dat? Steet dee fix do oder? Ah jo. Ja, schéi. Dat ass, e weist der souguer u wat fir eng Musek e grad spillt. Ech weess net wéi se mam Arcadesclay gemaach hunn, wéi dir laanscht kënnt. Mee da kanns de wéinst kucken, wat eng Musek der gefält, wéi se heescht, wa se spéider ze kréien. Déck gutt. Ah, dat Spill, man, ech feieren et esou haart. Bin sou müde, et ass jo scho spéit. Ja. De KK. Bass du nach laang op, oder? Richteg verstinn. Ech gi mir elo gläich nach e Gedrénks sichen, da sinn ech zréck. Easy. iPhone. Ass en Handy, jo. Mhm. Peter, Mann, ech kann nach ëmmer net gleewen, dass ech grad Animal Crossing fir d'Switch spille, gell? Et huet sou laang gedauert, bis dass dat Spill eraus wor. Herrlech. Hallo. Hallo. An? Hi, gëtt hei zimmlech duerchgemaach. Animal Crossing, Mann! Du muss se kafen. Finally. Finally, Mann. Ech hunn d'Spill schon 4 mol reset, Mann. Moin. Nee, ech sinn och lo nach net zefridden, mee ech kann net méi änneren. Nee, ech wollt mäin Zelt awer net do opbauen, du Merde. Dat ass lo de Problem. Dat ass elo de Problem. Ah Kevin, soll ech der elo eng Foto vu mengem Männche schécken? Ah jo, kanns de gär maachen. Ech hunn esouguer ganz sneaky gestreamt. Wat een den Däitschen wollt wëssen, also wollt bësse vun d'Spill erakucken, huet gefrot ob ech just Souguer mat Stëmm, also. Déck gutt. Schlecht. Jo. Ah ja, Stream. Ah ja. Schick mir. Kannst du keng Preview maachen. Ah, okay. Hm, wéi? Ech hu Werbung fir däi Stream gemaach. Ah, okay. Nice. Du spills net, Chris, ne? Nö. Rip. Lol, do ass eng Tarantel, oh nee. Äh jo, nee ech hunn et net announced well de Thumbnail falsch ass an ech d'Rechter net hu fir ze änneren. Jo, Google huet gemengt ech misst en Timeout kréien. Ja, Luigi's Mansion. Ja. Op seng Stand bei Luigi's Mansion gesäit genau esou aus. Ech hu schonn eng Villa an Animal Crossing. Ech hu mech haut gefrot, wat de Kevin mir Luigi's Mansion Stream schécke wäert. Jo ech streamen um TL Channel. Déi Truh ass dat Poubelle oder wat ass dat? Ech kann näischt änneren, nee ech kann. Jo ëmmerhin dat kann ech man. Ech hunn och probéiert mech anzeloggen, mee jo ass net gaang. Ok dat ass d'Poubelle, jo. De Bankomat ass logesch. An hei ass déi Crafting Table do. Dir sidd alleguer scho vill méi wäit, ne? Vill méi wäit net. Ech hunn och lo réischt Mëtternut ugefaangen. Ah ok, ëmmerhin eent wat sech un d'Reegelen hält. Ups, ja. Wat si mer haut? Haut 27. Nee, den Dag. Ah, Freiden. Freides. Ah, bon, okay, Donneschden, ja, okay, Freiden, ja, ja. Ähm, nee, ech mengen, am Auchan war d'Spill schonn. En Dënschden. En Dënschden, ja. Virun 3 Deeg. Den, de Spotfire war schonn am Auchan. Den Dënschden. Wéi vill? Ja ech muss sou laang waarden, well däerfs net fir fir Release streamen. Ja wierklech. Wou s du wunns? Jo, halt an wann s du an Australien wunns oder Japan, déi kënnen natierlech een Dag virdru streamen. Ah sou. Fréier sinn dowéinst konnt ee Strikes kasséieren. Ja, mee dann hunn se och eng Lëscht wat se weisen däerfen a wat net. Ja, dat stëmmt. A wéi laang se hir Videoen maachen. Ja, das ist krass, was du sämtlich Äh, Oh nee. Sämtlech Animal Crossing Let's Plays, déi an der leschter Zäit gelaf sinn, egal wéi eng Joer se waren, krute méi Views wéi alles aneres, well d'Leit einfach esou gehypt sinn drop. Nice. Mee ech hunn, ech mengen ech hunn déi selwecht Insel geholl wéi du, Kamel. Ja. Well ech och och esou an der an dem ënneschten Deel festhänken, well ech nach keng Bréck oder näischt eriwwer hunn an ech mengen dat ass och. Wéi eng Friichten hues du? Ech hu Kichen, also Pfirsich. Ok, wéi ech. Ech menge sou fir den Ufank ass dat déi ongünstegsten Insel déi een sou kréie kann. Jo, an dengem ass well ech jo gestreamt hunn, also u sech hunn ech nëmme gestreamt well een dat gefrot huet an ech wosst ech hu gefrot ob hien se raussiche wëllt an huet hien déi erausgesicht well ech selwer einfach net wéi dat war. Ech wollt och net kucken wéi Flëtz-Dénger do hunn also där jo déi sou Brécken an esou. Ah ech hunn der geschéckt jo. Geet awer sou. Dat encadréiert ass méi gutt ne, kanns de vergläichen dann. Wou hues du dat geschéckt? Äh, WhatsApp. Ah. Ah, nee, ech hunn déi lénks. Nee, warte. Hm, meng sinn nach anescht. Mee et ass awer esou an deem Genre. Ah, okay. Yes! Ech eng Aangel gebaut. Ah, okay, ja. Selwechte Sënn u sech, mee awer anescht. Ja, mee dat ass bei allen u sech en Deel, wou s de net direkt hikënns. Ech wollt mäin Zelt op sou eng Privatinsel op der Insel man, mee ouni Bengel geet dat net. Oh, mee de Bengel, dee gesäit sou cool aus. Ech komme mer vir wéi de Son Goku mat sengem Stab. Sou wäit sinn ech och nach net. Ech wollt elo mol anescht kucken. Ech hunn, ech hu meng Aaxt gebaut an esou. Ech kann Unkraut net opgoen. Ech hat grad das Unkraut opgemaach, well ech wëll, ech wollt dann esou déi Hilfswerkbank dohinner setzen. Wat mécht den dann? Jo, ech konnt se dohinner setzen. Ech hu geduecht, ass déi sou grouss? Ass dat e Crafting Table einfach mol? Jo. Anscheinend. Okay, déck gutt. A wat brauch ee fir d'Netz? Ah, Äste, okay. Eisenerz kritt. Oh Gott, Mann, das ist wirklich Minecraft, what the fuck. Oh mein Gott, Minecraft. Ech feieren dat iwwel. Dat ass schon cool. Oh, dat kann ich auch. Okay, brauchen wir mal. Ah Gott, an d'Musek, Mann, sou herrlech. Jo, ass wierklech schéin, sou richteg entspaant. Ech hat och schon d'Beie bei mer. Oh Gott. War zu dem Rezept dozou gehéiert. Natierlech hunn ech dat verkaf. Sinn ech mer extra nach eng Kéier Beie siche gaangen. Just eng Fro, de Musée, kënnt deen nach oder wat leeft domadder? Ah ok. Dee muss ee jo elo net bebaue wéi um 3DS, oder? Wéi war dat um 3DS? Ma do hues de missen esou vill bezuelen. Ah, dat war gutt. Ok. Ech muss elo näischt bezuelen. Ok. Vläicht gëtt et nach, gëtt et awer net. Dee Fësch, dee wëll net ubäissen. Der Kuh ass echt Anscheinend. Nee. Den Hasel. Ah, welch Bewunner hutt Dir elo? Ech hunn en Renndéier wat Benjamin heescht an en Nashorn wat Ilona heescht. Ech hunn och Nashorn Ilona an Fifi. Fifi. Wuel oder iwwel en, also wuel kloer en Hond. Oh nee, Mann, ech kann haut net aangelen. Ech hunn e Känguru wat Silvia heescht an e Päerd wat Lili heescht. Ass awer net sou schlëmm, ech hoffen dat ännert sech nach. Bei mär stoung d'Nashorn do um Bëschchen. Jo, Haaptsaach gesäit sou aus als wéisst ech wat ech hei maachen, mee eigentlech weess ech et guer net. Ah jo. Oh, okay, nice. Wéi heescht deng iwwerhaapt? Meng? Jo. Lovedale. Si just Ah, dra gaang. okay. Ech wollt et Knuspertown nennen, mee et ass net gaangen. Wat Ah, fir shit. Ja. Denge war ähm, ähm, bei den Däitschen, bei den Däitschen ëmmer oft Chips gepufft hu während dem Golf, well dat so Knuspermäuschen. An du war so, ich bin enke sech drop komm, Knusper, an war so, vielleicht so Knusperia. Oh, mäin Numm ass One Piece, mä ech meng dat läit op der Hand. An bei dir Erik? Ech hunn, also ech, mäin Numm deen ech wollt man ass net gaang an dunn hunn ech et einfach Starlane genannt. Jo. Ech konnt keng japanesch Buschtawe benotzen an jo, dat ass ëmmer méi schwiereg ginn. Dunn hunn ech einfach Starlane geholl. Bah, mäi Charakter heescht einfach Black an jo, d'Insel hunn ech dann einfach Star genannt. Black Star oder sou. Ja. Ech kennen d'Präisser lo net méi auswenneg, mee bei New Leaf do hunn ech mierkt ech genau wat et wäert wier. Ah, fand ich am Netz? Das um einzelne Krebs, oder? Ja. Okay. Ilona mam Netz op de Kapp geschloen. Oh, dat huet se net esou gär. Echt sauber, dass du mir letztens verbal Dat steet jetzt drop. Aber wees de jo sinn all den Nasen déi hier Nasen alles anescht. Déi krass Beleidegung zenséiert ginn. Kleeder. Kleeder. Ah. Keng Ahnung, well ech mat mengem Hiem ronderëm lafen an ech den Erik do an dem Tisch. Ah. Ech froen mech ob dat vun der Äntwert ofhängeg ass. Nee. Ass sou eng Insel. Nee, also net. Ech mengen net. Dat ass Zoufall, jo. Well ech hunn dräimol d'Spill nei gestart an ech krut dräimol en anert Kleed, obwuel ech dat nämmlecht geäntwert hunn. Ah jo, dann ass Zoufall. Ech hat e Ringelhemd. Mee ech muss soen, den, déi éischt Kleeder déi ech hat, déi hat ech och am léifsten, lel. Wat has de? Sou Matrosenshirt an sou eng hellblo Box. Oh, okay, ja. Karohemd, Jeans, paar Ringelsocken an ach, Schlumpfschuhe. Ja, Ech mein Schlumpf. Schlumpfschuhe. Ja, déi Schlumpfschuhe. Dat gesäit nach méi schlëmm aus. Dat huet hien erëm un. Huet e sou, weess de, sou. Striptease bei Animal Crossing, also wierklech. Ma ja. Huet nëmmen nach sou en Hiemchen un. Et ass sou waarm op menger Insel, ech di mech lo ganz aus. Oh la la. Oh. Ja, an, an déi, an den Schlepp an, den Amm an Schlepp lafen do mat Hobelschléck. Sou. Sexy for my shirt. Voilà. Ah, da muss ich drüber beweisen, du. Voilà. Voilà. Sou léisst ech meng Eed ze liewen. Majo, hei gesäit mech jo och keen. Dat ass wierklech, als wann hie wierklech um Strand wier. Wéi kleng. A mir hat mir hat virdru scho gesot, mir sinn elo nach déi eenzeg Iwwerliewend vum Coronavirus. Eigentlech ass dat Spill esou flott, well du bass net mat vill Leit. Du kanns se wäit genuch ausenee setzen. Ah jo. Ech froe mech grad ob d'Pausen stëmmen. Bei mir ass grad hallef. Mond momentan gerade jetzt Montag ass. Ah, du riichs der schon net zu, ne? Ja, ech wëll déi net verkafe bis dass ech et am Musée hunn, fir alles direkt anzereeche man. Ah, ech hu gemengt, well ech den Tom net dat géing mat ëmkréien. Hä? Hie Geet seet, dann hie gëtt den. an wat? Mein Handy. Hie seet, hie, hie seet, hie gëtt him den, deenen dat beim Musée. Wéi, firwat schellt mäin Handy? Oh, okay, gutt, vläicht ass et wichteg. Tja, guck mal, wéi ganz vill Push-Benachrichtigungen huet. Hoppala. Hoppala. Wo ass meng Schleider? Nee, nee, nee. Kann ee sech net iergendwéi adden oder sou? Ech weess guer net, ob dat sou geet. De Louis hat gemengt, dass ee sou SMSe ka verschécken, wann anerer online sinn, mä. Dofir muss ee sech. Also den 21. ass abnehmender Mond. Ah, ma da stëmmt et. Ech hunn nämlech och abnehmender Mond grad. Wat? Ech krut en Title. The f. Okay. Oh, Geek. Ja. Apropos Louis. Ja, 20 an Europa. Komplett insane. Ah do, Titel. Wat? Isol. Wat? Isolana? Hä? Isolana. Okay. New Leaf! Oh mäi Gott! Brauch ech dech hei Erik fir ze gesinn dass een dat sou ännere kann. Wild World man. Och gutt. Gutt gutt dass de streams. Kee Problem. Da mol direkt geännert hei. Titel ännern. Déck weird man dat mat den Titles. Ech sinn e Wild World Bewohner man. Oh mein What Gott, the du, fuck? du kann ich awer och gutt amüséieren hei. Du- Oh, hei Wild World Großmutter. Oh mein Gott. Okay. Klaatschtanten-Tier. Ja, dat kléngt dach och schon ganz witzeg. Klaatschtanten-Papa. Memme, Klaatschtanten-Memme. Ui. Ah, äh, wieso? Versierte Kämpfer. Nee, kommst direkt. Hä, hunn ech rëm iergeppes gepackt oder wéi? Firwat liicht den op meilen? Am Ufank geet dat mega schnell. Ah sou, hei ënnen ass nach Ja, ja, ja. vermöbelt. Da gouf schon zerklappt. Wierklech? Seng, seng Waschbärenschlägertrupp. Gott. Passt schon. Okay. Ech gi mol mer Gedrénks sichen. Bis gläich. Bis gläich. Sorgenfreies Gras. Sou, rëm do. Dënks. Ass nëmme Spruddelwaasser. Ech hunn esouguer Star als Titel. Wierklech? Jo. Also Eric huet sech drun. Da muss ech jo nach eng Kéier kucken. So, Moment, kucken direkt. Oh, warte, das war grad schwarz. Ähm, so die Putzen. Weißt du? Ah jo, lo gesinn ech. Tada! Ich mein, Zelt hei ënnen hei ënnen am Eck gebaut. Ah jo. War hei schon noch Platz. Deng Vogelhäus esouguer. Ja, das ist schon so gebaut, weil ich weiß nicht, ich kann Materialien dafür. Ech hunn och, hab ich iwwer Schnäppchen gemacht, ne? Guck, also ganz, ich war ganz frëndlech mit menge Bewunner. Hier Haiser sinn sou, sou wäit et geet ewech vun mir. Also ech hei ënnen an Eck hab scho meng Plaz, ech han meng Rou. Ah, deng Bewunner gesi jo grad frëndlech aus. Dot se wierklech net. Ech hat Angscht virun deenen. Sprich mit mir. Ich geh wieder. Auch die ganz fröndlich. Oh, du bist alt. Ich war so uh, Päiperlek. Nee, das ist mein Mod. Al, al. Okay, hab schon drin vom Ui. Controller gemoolt. Oh, muss ich gut amüséiert schon. Soll ich zu was soll ich am Schreien ausmalen? Oh, mol iwwer Controller, das ist bestimmt. Mensch, Ah, schon rumgefallen, Schnappchen. So. 20 Dollar. Oh nee. Oh nee. Ech wëll net stierwen. Ah. Laf, laf. Beien. Beien. Oh, dat war knapp. Lol, den Tom Nook huet eng Sprite am Grapp. Aha. Hien huet eng Sprite. An en drénkt draus, Mann. Ah, bei mir och. Déck cool. Aber de Klengen huet eng Fanta bei mir. De Klengen am Dag mat sengem Pättelchen iwwer d'Insel rennt. Ja, ech och. Boah, 99, 99 Unkraut. Nee, warte, ich hab méi Unkraut. Ah, Nook Shopping, what? Wéi, et kann een akafen? Déck gutt. Oh, da hast du einiges. E Konnichiwa Shirt fir 600. Sichs du dat? Dat gënnen ech mer, Mann. Oh nee, ech ech verstehe nichts, Mann. Wou kann ech verkafen? Och bei dem Automat? Nee, beim, Bei engem vun deene klengen. Ah, okay. Bei Bier. Ah, dat, dat muss awer elo nach hikréien do. Wat? Äh, ich schau mal. Spitze. Wat? Ah, do. Nee. Wéi, bei him kann ech och Saache kafen, oder wéi? Was kannst du bei ihm awer och verkafen? Jo, also hie sinn am Ufank meng Spitten dat verkafen net ze kucken, ne? Blöd. Du kanns awer do verkafen. Kann sinn, dass wann s du eng Kéier rausgees an dann enk mat dem schwätz, dass du dann vill Saache kanns verkafen. Wir verkaufen hier nicht nur, wir kaufen auch. Ah. Ah, voilà. Ich will was verkaufen. A-Shirt an e Privé-Shirt. Hosenrock. 900 Sternis, ma dann hunn ech de Konnichiwa-Shirt, jo. Tipptopp. Konnichiwa. Mee wéini kommen déi Saachen dann un? Den Dag drop, oder? Amazon halt. Ass den Dag drop elo? Oh nee. Ech menge wann den Dag reset gëtt, also um 6 Auer. Mee ass et net déi Zäiten wou de, sinn bestëmmten Zäiten wou de Bréifdréier kënnt, ech meng sou um 6 an 16 oder wéi war et ëmmer? Ka sinn, dat weess ech lo net. Mam Telefon. War dat net esou? Die Auerzeit die ingame ass, ass dat déi och déi selwecht wéi am Real Life? Jo. Also. Jo. Okay. Déi vum System halt, vun der Switch. Ja, vun der Switch, jo. Jo, mir kann se goen, den nächste Stream ass ganz vill gaangen. Bon, fir des Saachen, Saachen ze fannen. Dat ass gutt, also ah, dat ass net de Sënn vum Spill. Wéi, ass Time Travel awer méiglech oder wéi? Also. Iergendwéi schonn, ech weess net wéi, ech hien huet et och mengen ech gesot wéi en et mécht, mee bon, et gëtt, ass Ja. awer iergendwéi méiglech. Trotzdem kriss de awer nach keng Feierdeeg-Saachen, well dat brénge se eréischt mat Update. Ja, dat ass de gutt, gell? Dat ass am Fong de gutt. Da kënnen sech Leit theoretesch Wantersaachen als Sachen. Ja. Awer méi wéi wichteg. Fischi! Ech ahnen vill ze vill, awer ze vill. Nee! Virun dech. Oh, voll, voll drop. Nee, dat ass, nee, ass falsch. Dat ass falsch. Ey. Wéi geet dat méi wäit ewech, den, den Basti? Hallo, Fësch. Fësch du nëmmen. Vielleicht gucken wir in der Den hat Ja. Komm, nee, nee. Ein Seebarsch. Manchmal bist du wirklich sehr barsch.